The hexagon. L'hexagone. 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 The seahorse. L'hippocampe. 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 The hippopotamus. L'hippopotame. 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 The homebrew. L'hombro. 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 The homeopathy. L'homéopathie. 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 The work schedule. L'horaire de travail. L'horaire de travail. L'horaire de travail. The horizon. L'horizon. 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 The wall clock. L'horloge murale. L'horloge murale. L'horloge murale. The olive oil. L'huile d'olive. L'huile d'olive. L'huile d'olive. The canola oil. L'huile de canola. L'huile de canola. L'huile de canola.